swag, bitch. Halo semuanya, jumpa lagi dengan saya Jovans Project. Dalam video kali ini saya akan membagikan kepada kalian 25 sound effect paling populer yang sering dipakai oleh YouTuber. Tapi sebelum kita lanjut ke videonya, kalian jangan lupa tekan tombol subscribe dan juga nyalakan lonceng notifikasinya teman-teman, agar setiap video terbaru dari saya kalianlah yang pertama tahu dan kalianlah yang pertama menontonnya. Oke, dan nanti di akhir video saya akan kasih tahu gimana cara download sound effect-nya. Jadi tonton terus ya videonya. Oke. Surprise, motherfucker. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Enemy spotted. I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Bruh. Why are you running? Why are you running? What the fuck? What the fuck was that? Don't fucking run away from me! Wait till you see the. No, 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 no. Stupid, I'm not gonna let you get the chance. Help me! Help me! Nigga! Nope. Oke teman-teman, untuk cara downloadnya kalian langsung aja buka link yang saya sudah taruh di deskripsi video. Setelah itu kalian klik linknya dan kalian akan masuk ke tampilan seperti ini. Nah, bila sudah muncul tampilan seperti ini di HP kalian, langsung aja kalian tekan gambar kotak hijau yang ada di layar HP kalian seperti ini. Setelah itu kalian tunggu. Dan bila sudah muncul tampilan seperti ini, langsung aja kalian klik OK. Dan secara otomatis sound efeknya akan terdownload pada HP kalian. Oke teman-teman, sekian dulu video dari saya. Semoga video kali ini bermanfaat dan sampai jumpa di video selanjutnya. Oke, sampai jumpa.